Улуус эркээн сэһэнньитэ сир түннүгэ үбүлүөйүн бэлиэтиир кыраайы үөрэтээччи Ньурба олохтооҕо Николай Мартынов бу күннэргэ 75 сааһын туолла. Ытык кырдьаҕас дьоро киһитигэр Күннэй Антонова сырытта. Николай Николаевич кыраайы үөрэтээччи, былыргыны билээччи быһыытынан бүтүн Саха сирин үрдүнэн киэҥник биллэр. 1985 сылтан Ньурбаҕа ыытыллар ыһыахтарга сүбэһитинэн буолар. Биһиинньини үлэлээн-хамсаан кэлбит дьоннор, биһиинньинэ сахалар хайда олорбуттарай, Ньурба культурата хайда этэй диэн Тыыннаахтыы кэлэн кэпсиир, этэр, тыынар, ити утуму-ситими олохтуур биир үтүө-мааны киһибит буолар. Николай Николаевич Мартынов 1939 сыллаахха сэтинньи 22 күнүгэр Омолдоон нэһилиэгэр төрөөбүт. 1965 сыллаахха Иркутскайдааҕы педагогическай институт история салаатын бүтэрэн Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар история учууталынан өр сылларга үлэлээбит. Кини кэнчээри ыччакка саха омук төрдүн, аналын, сиэрин-туомун ханна да сырыттар кэпсиир, үөрэтэр. Кинигэ киирбэтэх үһүйээннэр араас ити улахан наука биллибэт ити араас хака чэ фольклора тиһиэри туома да буоллун ди ити барыта кини төбөтүгэр кини мэйиитигэр сылдьар. Арааһа үйэбэр культура эйгэтин үлэлээбит киһи курдукпун быһыылаах. Культура управлениелара бу музей үлэһиттэрэ бэйэлэрэ олох хайдах даҕаны бэлиэтээбэккэ аһарбаппыт диэннэр бу тэрийдэхтэрэ дии. Ону туох диэхпиний махтанабын эрэ, үөрэбин. Төрөөбүт дойдубут сайдарын туһугар өйүнэн-санаатынан туруулаһар ытык кырдьаҕаһы биир дойдулаахтара үөрүүлээх быһыыга-майгыга эҕэрдэлээтилэр. Ньурба оройуонугар култуура сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин диэн анал бэлиэ туттардылар. Күннэй Антонов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.